Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o by-election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra. Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwino o kainwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong luk ham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni lukurokno kha kaham tei yapharkha Montri Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni bagwi kendro o kwplai wngkha BJP bodol. Hasteni kainwi kendro kwplai wngmani Boxanagar tei Donpurni tongkosong kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlaiwi bo Donpurni luku kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham naikolmungni o kainwi kendro BJP bodol. Kendro o by election o kwplai Boxanagar tei rokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor Manik Saha. Social media bai khwlai tei Donpurni luku tei hamjakma yapharkha Montri Bharatiya Janata Party Narendra Modi no wngkha BJP bodol. Hasteni o by election o kwplai wngmani Boxanagar tei Donpur lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Montri Okra Doctor. Social media bai khwlaiwi Boxanagar tei Donpurni luku kaham tei hamjakma Bharatiya Janata Party tei Montri Bokhorok Narendra Modini kaham.